Tinsukia long ke paman pon Indian oil pen India sorkarang bong kedeng ponamai ingni ponlo. Bang somai ki padu pona hut methanol M15 petrol ajang tu setami ingpu ponlo. Labang somai long Union Minister Ramesh Varteli alang litado. Halabang somai long methanol M15 petrol kang pupon amai deng ponlo. Bonta ison kamang hudami mi alama bangki man peng pen kachopa aluhi do an kang nipon anung anat kihing chen a screen apedo. Halabang so screen along men kipaklang pon tu arjan laki akan awi apindeng arjan si klang hamlo. Lapuson arjan ke klang ham pen rat ke thek long prong ajok petrol ajang tu kang pupon amai sitami chelang no daklo. Man peng ke do Union Minister nang kachetong dun amaya long amatsi porn arjan ke klang ham ajok tong sekot pen crime branch atum halabang so adima long an paletun lo. Lapuson asai lang no nang ke klang ham aputhak ke chok che adai ke do abang puapan crime branch atum pen akang tui ang deng lang talip bom lo. Bon talabang so mai long Union Minister Ramesh Varteli Minister Sonjoy Kisan pen dang lok penangan Indian oil long sai ke claim asai phu ake hoy atum chetong dun. News report Karbiang Long Live.